бөҕөстөр киирсэллэр. Бэлэмнэнэллэр бу көбүөргэ биэһэн сэттэ килийааһыннаахтарга бу бөлөх төрдүс эргиирэ. Юрий Ефимов, Александр Жирков. Хапсыыны кыайда, күөх муннуктан Мэҥэ Хаҥалас бөҕөһө Прокопий Сивцев. Аҕырыллаллар испиктэр старостин тыа хаһаайыстыбатын университета уонна Өлүөхүмэттэн Саха спордун маастара Дьокуускай куорат чөмпүйүөнэ бырааттын абырыһына бириистэрин кыайыылааҕа Иннокентий Андреевич Халдеев бирииһигэр хапсаҕай республика ыһыаҕын призера Николай Габышев бэлэмнэнэллэр Алексей Эристев, Кирилл Павлов. Кыһыл муннуктааннар уоһаттааллаах Манчаары сүүрбэһис патриаратын уолаттар Хертон килэлэргэ чөмпүйэнэ Республика норуоттарын сэттис спортивнай оонньууларын абсолютнай чөмпүйэнэ республика призера Егор Захаров уонна республика призера республика абсолютнай чөмпүйэнэ хапсаҕай АЛРОСА Кубогын абсолютнай чөмпүйүөнэ Дмитрий Ушницкай, алмаастаах миитэйгэ Аркадий Никифоров бирииһин үс төгүллээх абсолютнай чөмпүйүөнэ. Бу көбүөргэ кыһыл муннуктан тустар Егор Захаров, Петр Ильич Алексеев 2019 сыллаах Саха Республикатын чемпионатыгар Хеттон билимэ 98 киһиттэн боруонса медаллаах. Владислав Ефимов, Дмитрий Эспеконнэртэн Айсен Пелебеевы кытта. Манчаары баһыла сүүрбэһис патриархын Септон Киляр кыайыылааҕа, республика норуоттарын Аммаҕа ыытыллыбыт сэттис спортивнай оонньууларын хапсаҕайга абсолютнай чөмпүйүөнэ. Дмитрий Устинскай Аҕа республикатын 18 сыллаах абсолютнай чөмпүйүөнэ, Бүлүү куоратын юбилейдаах ыһыаҕын абсолютнай чөмпүйүөнэ, Ньурбаҕа АЛРОСА Кубогын абсолютнай чөмпүйүөнэ, Алмаастаах Миирнэй бастакы маастара Аркадий Никифоров бирииһин үс төгүллээх абсолютнай чөмпүйүөнэ. Юрий Ефимов, Александр Жирков бу көбүөргэ Хапсыыны кыайда күөх муннуктан Саха Республикатын абсолютнай чөмпүйүөнэ, Бүлүүттэн Саха спордун маастара Дмитрий Ушницкай.